good morning mga loads. Ayan, loading day na naman tayo mamaya. Sexy lady. Yan, final lap. Ha? Pagudpod na tayo. Galingan mo. Yan. Good luck sa'yo. Sexy lady. Alam ko, kaya mo yan. Good luck. So, stopping tayo, stopping. Dua atau pagi hari. Nasa bayang jaga. Terus nih. Ulang form. Wala na yung muna to. Patay muna ito. Patay ko na? Ha? Last lap. Pagudpod. PPF. Yan, good luck po mga lods. Sana makapag-lock tayo at makapagpauwi. Ingat.